Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami bas gelar ateNdu si tetap nemani kami, khususna i bas kami ngelakoken pekan pertoton kami i bas tahun 2020. Kam si ngajari kami alu kataNdu, si ngatakenca maka gelah kami banci ngelakoken ertoto guna terpelulun. Pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu kemahenNdu, i bas nuriken kerna kata ras peratenNdu. Bujur Tuhan, enda me toto kami. Reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen sekalian Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat i bas kitab Epesus bindu 1, ayat 15 seh ayat 23. Bagenda nina kata Dibata, Epesus 1 ayat 15 seh 23, pertoton Paulus. Erkiteken si, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindo man Dibata, Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangindu pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa, ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina peminpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen, jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Terjeng jenda pengogenta, tema si seh man banta nina, ertoto guna perpulungen. Salom mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Tuhan tetap si nemani kita. Bapa nande turang ras senina, i bas wari si peteluken enda, kita ibabai uga harusna kita ertoto man perpulungen. Kai kin pentingna dahin e? Janah kai si luar biasa si banci terjadi? Mungkin e banci kataken sebagai latar belakang pemahamen kai kin si jadi i tengah-tengah kalak Epesus. Rikutken cataten si lit, piga-piga cataten penting janah e situhuna jadi pokok pertoton Paulus paksa si bagi si enggo iugi kita. Kai si menjadi persoalan? Radu ras sieteh maka rikutken sejarah, kota Epesus enda enggo lit abad ke-8 ope denga Kristus reh. Iperkiraken sekitar tahun 700 sebelum Masehi. Kota enda ntah pe ingan enda sangat-sangat unik man kalak Junani. Engkai maka ikataken unik? Sebab Salah sada kota yang paling penting selain kota dagang, ntah pe banci ikataken sebagai pusat bisnis. Kota Epesus enda itandai ntah pe ikenal sebagai kota suci, kota pusat pembinaan kerna kiniteken agama si ndekah. E maka wajar-wajar saja nge maka kota enda ikenal sebagai kota yang penuh dengan ilmu sihir, ilmu tenung, ilmu gaib. Kerina hal-hal si berbau mistik pasti sangat kental ras kota enda. Enda me cikal bakalna. Enda me si jadi i bas kota e. E maka wajar-wajar saja makana masyarakatna pasti akan hidup dalam pemahaman kerna dunia sihir. La asing, la aneh man bana si e. Jadi enda me situhuna si jadi i bas kota Epesus. E maka paksa si i bas jaman Paulus, kenca berkembang kota enda, maka pusat peribadahan, alat-alat pendukung guna pelaksanaan peribadahan kerina diimpor i bas kota Epesus. Cukup sentral, cukup penting keduduken kota enda. E maka i bas enda adi sinen ndai i bas ogenta, kai nina Paulus? Ngatakenca makana seh kel riahna ukurna ngidah perpulungen e. Engkai maka meriah ukurna? Erkiteken i bas paksa si perpulungen enda banci ikataken berhasil keluar, berhasil menaklukkan kerna dunia mistik, dunia misteri, dunia kegelapan reh kempak Kristus. Tentu enda sada prestasi si cukup membahagiakan, membanggakan. Tapi catatan penting i bas enda lit dua pokok pemikiren ertoto kerna perpulungen enda. Si pertama ndai kita ngerana kerna uga kin kota enda enggo sieteh. Tapi lit dua persoalan si terjadi i bas perpulungen enda si erbahanca maka Paulus enda pe merasaken sangat penting ertoto guna perpulungen. Selaku serayan ertoto guna perpulungen. Selaku kalak si tek ertoto guna perpulungen. Kai persoalanna? Apakah Paulus orang pertama yang memberitakan Injil di Epesus? Jawabenna la. Catatan i bas kitab Kisah Para Rasul, ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul ngatakenca i bas pasal 18 ayat 24 seh 25. Catatan e ngatakenca maka pembawa berita kebenaran kerna Dibata, kerna Injil, labo Paulus, tapi Apolos. Ise Apolos? Penungkunenna. Apolos e me sekalak murid i bas Johanes Pembaptis nari. Pemahamenna kerna Kristus hanya sebagian. Johanes Pembaptis ras pengikutna la pernah ngikuti uga perdalanen gereja seh ku bas peristiwa Pentakosta. E maka wajar-wajar saja nge pengikut-pengikut Apolos enda memahami Dibata, la ia banci seh memahami Dibata i bas rehna Kesah Si Badia. E maka hal-hal si berhubungen kerna pengalaman rohani erkiteken ngaloken Kesah Si Badia, la lit. La kin e jadi persoalan. Sementara masyarakat ntah pe warga si lit paksa si sangat kental dengan hal-hal yang berbau mistik. Tetapi pengikut Apolos hanya memahami la seh ku bas masalah roh ntah pe kesah. Enda persoalan. Rohani langa matang. Pemahaman langa matang. Janah banci jadi enda me erbahanca mungkin terjadi persoalan. Erkiteken la matang pemahamenta, la sada pengangkanta, la mbages kita ngukurisa, banci jadi e jadi persoalan. La kin e jadi persoalan, ise kin enda si mbelinna, Apolos ntah Paulus? Dungna Kerna persoalan enda pe terus ialami Paulus sangana jumpa ras Apolos i Korinti. Ma e cataten. Tapi Apolos lawes ngo nadingken Epesus. Paulus si reh. Uga enda? Ma e jadi persoalen. Kai si bahan Paulus pasti perpulungen langa ngangkasa. Perpulungen langa memahamisa. Padahal ia nina enggo Kristen. E persoalen. Tapi persoalen enda me manjar-anjar idungi Paulus sehingga akhirnya, ya, kurang matang, kurang pemahaman, akhirnya bisa menerima. La kin e ndai si itotoken Paulus arah ogen si ioge kita. Bagi nina ndai, "La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam, la aku lupa notoken kam, kupindo man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia." Ayat 17. Erkiteken e persoalen. E maka soal e me iendesken Paulus man Tuhan. Janah kai si iendeskenna man Tuhan e dungna jadi pergegeh man kalak Epesus. Mereka bisa menerima, mereka bisa menjalaninya, dan hidup dalam damai. Masalah selesai. Perpulungen megegeh. La kin e si ibutuhken kita i tengah-tengah perdalinen kegeluhen pelayanen si lit i bas gerejanta? Ada yang kurang, ada yang tidak mengenal, memahami dengan baik. La kin perlu sosialisasi, pemahaman yang lebih baik. Lebih umpamana bagi kita menghadapi pandemi si kedua ini, perlu sosialisasi yang lebih baik, sehingga kita juga bisa mengenal apa maksud dan tujuan. Paulus berhasil. Enda si pertama. Si peduaken, ndai ikataken maka kota Epesus adalah pusat pengajaran agama kafir. Ilmu sihir, tendung, ramalan ras si deban e berkembang. Biak-biak kerna si enda pe berkembang. E maka alu tegas Paulus ndai bas pertotonna pe ngatakenca penguasa-penguasa si lit si la teridah, em si man taklukenken. Kuasa Tuhan enggo ngasup nalukenca. Kematen enggo banci italukenna. E maka jadilah pemenang ras mengubah kalak Epesus dengan pemahaman si banci ikataken belum lengkap, bisa dipersiapkan menghadapi masyarakat yang hidup dalam dunia ilmu sihir, ilmu magic, bukanlah hal yang mudah dan gampang. Luar akal, di luar kendali, di luar batas-batas nalar. La kin e si menjadi konsep dasar kerna pemahaman ilmu magic enda. Tapi ternyata Paulus alu mengandalkan gegeh Tuhan, tetap tutus ertoto, tetap terus berjuang i bas kiniteken ras naksikenca. E maka akhirnya perpulungen Epesus enda pe jadi perpulungen si megegeh, si banci tetap iandalken, bahkan rikutken cataten-cataten si lit. Adi Lukas ncatatkenca i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, makana 2 tahun dekahna Paulus i je bekerja melayani, 119 ayat 9. E maka berita kerna Kata Dibata mulai ialoken, tanda-tanda sengget terjadi. E maka nterem kalak si erkiniteken seh maka kinirsadan perpulungen enda banci mengancam ekspor pembuatan patung berhala paksa si e. Kisah Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul 19:26 seh 27. Enda me si ilakoken Paulus ertoto guna perpulungen. Perpulungen reh gegehna, Kuasa Tuhan nyata, terbukti. E maka tantangen terberat i bas jamanna paksa si e, dunia kegelapan, dunia mistik, bisa dikalahkan. E maka arah perenungen enda ertoto guna perpulungen. Iajuk kita, mari ertotolah kita guna perpulungen. Pergumulen perbeben si terjadi, e lah si penangkih bagi Paulus ndai enggo nurikenca. Perbebenna kerna Epesus, sehna man Tuhan. Janah i bas perbeben enda pe teraplikasi dalam kenyataan, dalam kehidupan. Maka kedungenna, perbeben si jadi permasalahan, dungna jadi kekuatan. Megegeh perpulungen, janah banci naluken tantangen si berat paksa si Epesus menjadi kota yang mempermuliakan Tuhan. Bage ka pe kita i bas geluhta. Mari, ertoto kita guna perpulungenta, guna perbeben, guna tantangen si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Maka i bas enda, pengalamen Paulus enda jadi pengalamen si mehuli, jadi pengalamen si mengingatkan kita kerna kuasa Tuhan si tetap erdahin i bas kita. Janah perbebenta, pandeminta, Covid enda pe banci ka sitaluken, janah sialoken kemenangen kesaksinta kerna Tuhan i bas geluhta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan kerna kata si berekenNdu man kami. AjariNdu kami lako tetap banci ertoto guna perpulungen. Arah pertoton kami, teridah kap gegehna, teridah kap hasilna, janah arah hasil enda tetap banci ncidahken kemulian Tuhan. Pasu-pasuNdu kami i bas geluh kami, reh ngasupna ertoto kerna perpulungen kami, reh sikapna gerejaNdu, reh ngasupna tetap ersaksi kerna Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami man baNdu, i bas gelar Anak.